Selämneerim sizi, saygılı seyircilär. Sabaanız hayırlı olsun. Gagauz türkücü, kası Ukrainadan Natali Deniz gagauz kulturasını duuma erindä, aşırıda, halklararası yarışmalarda, festivallerdä temsil eder. Natali durmamayca yazêr türküleri hem klipleri onnara çıkarêr. Natali katıldı bizim gagauz yortumuza, Şarap festivalinä 2023. Özel intervyu Natali Deniz Gagauziyada verdi GRT kanalına. Hoş buldum, saa olun, ani çaardınız sizinnän lafetmää. Çoktan buluşmadık, özledim sizi. Elbetki, çaardılar almaa pay Gagauz şarap yortusunda. Bän dä bulup vakıdı geldim. Deyni herzaman gelmää pek olmêêr. Şindi, bilersiniz, biraz zorca gezmää oray-buray, ama isteyincä hepsi olêr. Onuştan bän geldim. Çok sevindim. Deyni özledim hepsi artistleri, kavadarlarımı. Gözäl bir gün oldu büün. Buluştum kendi eski dostlarımnan Pötr Petkoviç, Kostya Duşku, Olesya Jelezoglu. Çok gözäl, her yıl gibi, her yıl gelirdim bän bu yortuya. Herzamanki gibi çok gözäl şaraplar da, emeklär dä, bu adetlär, bän çok sevinerim, ani burada onnar korunêrlar. Yıl-yıldan taa gözäl dä bu yortu olêr. Bän çıktım benim en tanınmış türkülerimnän, deyni insannar şen olsunnar. Benim vıstupleniyem düştü taman en yaamurun koyusuna. Ama bakmayınca ona, insannar kaldılar, biz onnarlan beraber şen oynadık, bän çaldım, onnar oynadılar. Deyni, bencä hepsi gözäl geçti. Bän çok severim Gagauziyayı, burada benim dostlarım, herzaman geleyim buraya büük sevinmeliklän. Diil çoktan benim yaradıcılık yolumda çıktı bir eni türkü, angısının adı Yalpuk. Beki gördünüz, YouTube kanalıma bän onu yayınladım. Çok gözäl, bencä, bir muzıka kompoziţiyası. O standartnıy türkü gibi diil. O bir şiir, neredä bän annadayım, hem dä orada vokaliza, neredä bän onnarı çalayım. Bizim bu gölün boyunda Yalpuk, bilersiniz, Ukrainada var göl Yalpuk, o en büük Ukrainada göl. Bizim küüyümüz, Balboka küüyü, Kotlovina küüyü, o gölün boyunda. Benim geçti orada küçüklüüm. Deyni için bän o göl için herzaman hep istedim nesaydı bilä gözäl yapmaa. Açan oldu bilä bir fırsat, возможность, gördüm Valentina Bujilovada bu gözäl şiiri Yalpuk için, da düşündüm, ani bundan var nicä yapmaa nesaydı telä meraklı. Odesada da var bir kompozitor, muzıkant, kompozitor, звукорежиссёр Sergey Çupin, angısı işleer под псевдонимом Остин Диго. Yaptı bir gözäl muzıka, angısına biz koyduk bu şiirleri da yaptık klip. Klipi dä çıkardı bizim Ukrainadan, genä İzmaildan bir çok talantlı videograf, adı onun Nikolay Gançev. İ bencä, bän sanêrım, ani bizdä oldu çok gözäl bir çalışma, çok gözäl bir iş. Bän durêrım Yalpugun kenarında. Lüzgärin yalpak sıcaa yavaş eser. Can duyêr, ani ana tarafında. Merkezi bütün bu büük topraan geçer. Yabancı derin deniz, üüsek bayır olamaz hiçbir zaman bana yakın. Ama duyguma sevinç, sazlı çayır, çınnayan en dibindä aulların. Allahım, şükür bu gözellää. Ayozlu sevinç bana kuşlar sesi. Salt kapa gözlerini, dostum, seslän. Diişmedi türkü vakıtlardan eski. Nasıl diişmeer su dadı çöşmelerdän. Allahım, şükür, şükür bu gözellää. Her otçaaz, her yapracık bana kısmet. Vatana zaamet döktü işçi ellär. Te onuştan vatanım benim cennet. Allahım, şükür bu gözellää. Allahım, şükür bu gözellää. türkünün klip çekimneri dä oldu, neredä bän büüdüm. Benim küçüklüüm geçen erlerindä, küüyün kenarında, Yalpugun boyunda, gölün boyunda. Onuştan bu klip benim için çok önemli, benim canıma çok yakın. Hem dä bän çok sevinerim, ani bän yaptım bölä bir muzıka kompoziţiyasını. Taa da ne gözäl oldu benim yaşamamda bitki vakıtta, bu bitki birkaç yılda hep kablettim teklif Türkiyedän. Bu Türk dünnäsı günneri geçer Kastamonuda. Bän ikinci yıl oraya gideyim da göstereyim bizim gagauz kulturamızı, bizim gagauz türkülerini çalayım orada. Bu yıl da genä gittim, çaldım orada türküleri gagauzça, türkçä. Türkçä dä var benim artık kendi türkülerim türkçä, angılarını bana yazdı Barış Ateş, o da kompozitor. Hem dä o yazêr şiirleri dä, muzıkayı da yazêr. Benim için yazdı bir türkü, türkünün adı "Senin olmaya". O çok bir talantlı kompozitor, yazêr türküleri Rafet El Roman için. Onuştan benim için bölä insannarlan işlemää çok önemli, çok bir gurur benim için. Çok gözäl türkçä oldu bir türkü. Sizä dä varınca göstereyim kendi vıstupleniyamı. Sizi dä teklif edeyim görmää, nasıl geçti bu gözäl festival Türkiyedä, Kastamonuda, hem seslemää benim eni türkümü türkçä. İi akşamnar, Kastamonu! Yaşasın türk dünnäsı! Sen yoksun ya, bu şehir bana cehennem ayaz. Sen yoksun ya, bu şehir bana cehennem ayaz. Sokaklar karannık, sokaklar elgaz. Sen yoksun ya, her şey ruhuma infaz. Sokaklar karannık, sokaklar elgaz. Sen yoksun ya, her şey ruhuma infaz. Senin olmaya geldim, senin olmaya geldim. Kapında gül olmaya, aşkı bulmaya geldim. Senin olmaya geldim, senin olmaya geldim. Kapında gül olmaya, aşkı bulmaya geldim ya. Senin olsun, senin olsun. İstersen ecelim ellerinden olsun. Senin olsun, senin olsun. İstersen ecelim ellerinden olsun. Senin olmaya geldim, senin olmaya geldim. Kapında gül olmaya, aşkı bulmaya geldim. Senin olmaya geldim, senin olmaya geldim. Kapında gül olmaya, aşkı bulmaya geldim ya. Sen yoksun ya, bu şehir bana cehennem ayaz. Sen yoksun ya, bu şehir bana cehennem ayaz. Sokaklar karannık, sokaklar elgaz. Sen yoksun ya, her şey ruhuma infaz. Sokaklar karannık, sokaklar elgaz. Sen yoksun ya, her şey ruhuma infaz. Bän şindi söleyim sizä, o kadar büük plannar yapmêêrım, yaşamanın ilerinä bakmaa pek istämeerim, ama tabii ki bän savaşêrım yapmaa hep nesaydı eni. Şindi dä biz Konstantin Duşkuylan yazacez eni türkü. Bir gözäl türkü, sanêrım, ani, hem umutlanêrım, ani bizim siiredicilär beeneceklär onu. Konstantini, tabii ki, bän bilerim çoktan. Taa ne zamandan ilk seret geldim Gagauziyaya, Pötr İvanoviçin bu türkü yarışmasına, orada onunnan tanıştım. İ o zamannardan beeri biz hepsimiz tutêrız biri-birimizinnän baalantıyı, işleeriz, yapêrız eni türküleri. Sanêrım, ani saalık olana bilä dä hep savaşacez nesaydı eni yapmaa. Hepsi gagauzlara, angıları yaşêêr Gagauziyada, başka erlerdä, hepsinä adêêrım saalık, usluluk olsun. Onnarda, onnarın aylelerindä hepsi islää. Buluşalım sizinnän da herzaman sevindirelim Gagauziyanın yaşayannarını eni türkülärlän. Yalnızlıa bän bıktım, aalamaa bän doydum, beklemää yoruldum, özledim. Sän bensiz, bän sensiz, gecelär yıldızsız, özledim, bekledim, çok sensiz dertlendim. Yalnızlıa bän bıktım, aalamaa bän doydum, beklemää yoruldum, özledim. Sän bensiz, bän sensiz, gecelär yıldızsız, özledim, bekledim, çok sensiz zeetlendim. Yaamur yaayarkan ol benim, güneş yakarkan ol benim, gözüm aararkan ol benim, yaşım akarkan ol benim, sevgilim, ol benim. Çok yıllar bän sensiz, çok zaman.